Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Meriah rikut malem pe ateta, sebab jumpa ka kita paksana guna ngelakoken perpulungen jabu-jabunta. Janah e silakoken tandana metedeh ate tetap nggeluh rembak ras Dibata si mbah kita, bage pe mesikel ateta ndatken kebenaran katana guna sipakeken i bas kegeluhenta si erbage-bage dampar enda. Tentuna nem gia, tetap denga ka sidalanken la jumpa pedempak ayo, tapi pedauh-dauh ingan kundul kita, tapi tentuna la ngkurangi semangatta kerna si e, bage pe tentu la ngkurangi kehamaten ras kiniulin si persembahken man Tuhan i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu enda, sebab pusuh ras ukurta kap si cidahken ersada mpermuliaken Dibata ras kesikel ateta ndatken kebenaran katana. Erdandanken si e mari dage ersikap kita, gelah bengket kita ku bas perpulungen jabu-jabunta enda, rende lebe kita i bas ende-endenta. Ende-endenta nomor 204, siendeken ayat 1 ras ayat 4, 204 ayat 1 ras ayat 4. Kata ni Dibata, sekel e perluna, bas geluh enda. Ogelah pustaka, jadi ia ngerana man banta kerina. Gegeh i bas geluhku, katandu si tuhu-tuhu, ras pasu-pasundu. Nguda ras metua, perlu ngalo kelenca kata Dibata. Dahi ka bagia, ola lupa kita, emban temanta. Sampatlah min, o Tuhan, gelah kutegai kubahan man kerina teman. Ras kita ertoto. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, si njujurken tetap keleng atendu simpar man kami, si erbansa kami mejuah-juah seh ku bas paksa enda. Janah pe si erbansa kami ndatken kesempaten guna jumpa ras Kam, Bapa, arah perpulungen jabu-jabu kami. Tanda metedeh ate kami ngedempakken diri man bandu, tanda mesikel ate kami guna ndatken kebenaran katandu. Anem gia ilakoken kami, la kami jumpa pedempak ayo, tapi pedauh-dauh ingan kundul kami, i rumah kami sekalak-sekalak nari kami. Tapi la kap kurak kehamaten ras kiniulin persembahken kami man bandu, Bapa. Ras nehenlah pusuh ras ukur kami, si ersada perari guna mpermuliaken Kam, ras-ras metedeh ate guna ndatken kebenaran katandu. Sabap e pasu-pasu Kamlah kami bas ngelakoken perpulungen jabu-jabu enda. Terlebih i bas ngoge ngenungken katandu pe, Bapa, KasahNdu si Badialah nampati kami, gelah ngasup kami ngidah ras ngaloken kebenaran katandu e, namaken ku pusuh dingen makekenca i bas kegeluhen kami pe. Semaka kegeluhen kami enda pe banci ipakekenNdu guna erberita kerna kiniulinndu, kerna keterkelinen si isikapken Kam, kerna pasu-pasundu, Bapa. Mari pedah Kam perukuren-perukuren si la ngena atendu, bage pe kerina si ngganggu kami. Gelah Kam nge dage ibegi kami, nehken kebenaran katandu, dingen ngerana dage Kam, sebab kami kerina enggo sikap pe ngalokensa. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, nats si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda ibuat i bas kitab Masmur. Masmur bindu 19 ayat 1 seh 9. Masmur 19 ayat 1 seh 9. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, gelah ras kita ngogesa ras pergemetkensa. Iogeken kami, bagenda me isuratken Dibata ermulia i bas tinepana Masmur Daud. Langit ncidahken kemulian Dibata. Awang-awang erberita kerna perbahanenNa. Tep-tep wari erberita kempak wari si pagina. Tep-tep berngi nuri-nuri man berngi si pepagina ka. La lit si ngerana ntah melasken kata, la lit sora si terbegi. Tapi sorana erdengung i belang-belang doni enda, terbegi seh ku tampuk doni. Ibahan Dibata rumah i langit man ingan matawari. Erpagi-pagi pultak matawari desken dilaki si mbaru empo luar i bas bilik nari. Bali ras si mbisa erlumba alu dem keriahen. Erdalan ia i bas langit nari, i bas ujung langit nari, terus ku ujungna si deban i keparina. Kai pe la banci cebuni i bas las sinalsalna nari. Undang-undang Tuhan e serta kap. Ia mereken gegeh si mbaru. Perentah Tuhan terteki tuhu, mereken pengertin man kalak si kurang pentar. Undang-undang Tuhan benar kap, e maka kalak si ngikutkensa meriah tetap. Perentah Tuhan benar kap, mereken pengertin ku bas perukuren. Enda me oraten tandai, tep-tep wari erberita nina. Mejuah-juah, salam sehat man banta sekali nari, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Wari enda enggo ka seh paksana kita erperpulungen jabu-jabu. Tandana enggo ka silewati sada minggu kenca kita perpulungen jabu-jabu si lepas. Wari nderbih enggo ka lit silakoken. Adi wari Rabu kita perpulungen jabu-jabu, nderbih wari Selasa enggo ka er-PA Morianta, nderbihna enggo ka er-PA Mamre, nderbihna enggo ka kita erkebaktin Minggu, baik si ikut secara langsung i bas ibadah rumah pertoton secara live streaming, baik ka si ngikuta i rumah. Sendah enggo ka kita PJJ, engkai e, erdandanken erdalan denga. Rotasi perdalanen wari-wari si bereken Tuhan man banta alu ratur sikap kerinana, e pertanda Dibata tetap denga berkarya i bas tinepa enda, dingen kelengisa tetap, langa kita erlajar terdauhen ka rikutken pemeteh si genduari, sistem galaksi, mege kin, satu galaksi satu mataharinya dengan planet-planet yang lain. Kepeken labo sada ngenca sistem galaksi. Marenda mungkin sieteh kita lit doni, bumi, lit matawari, lit bulan, ya, lit bintang-bintang, tapi si gelari kita planet. Tapi ternyata ilmu pengetahuan nuriken denga ka. Janah adi siperdiateken perdalanenna kerina, cukup luar biasa ratur. Jadi nina si erpemeteh kerna si e, sada sajalah gia siantuken tinepa ndai banci kerina enggo jadi situmburen kerinana. Akhirnya banci hancur kerina doni enda. Lang, ratur iban Dibata. Janah kerna si e, terlebih i kutanta enda, e la kal mesera pe ngangkaisa. Lang i kuta si deban, ya, lit ka musim dingin, lit ka musim panas, musim semi, musim gugur, ya. Iya, kadang-kadang perdalan matawari la ka bagi kita jenda, bagi kita dalam 24 jam, 12 berngi, 12 suari terus berjalan dengan baik. Ane bia maun-maun sitik kal pergeseran ia lit. Weh, bia enggo maun-maun jam 6 erpagi-pagi gelap denga, tapi lit ka ke masa tertentu jam 6 erpagi-pagi enggo terang kal idah. Sitik-sitik ia bage kin, tapi bage ka kari sebalikna. Adi jam 6 enggo terang kal sidah, berarti lampas ka kari mungkin jelangna jam 6 sekaraben pe enggo ka gelap, bage ka perdalanen. Tapi enda konsisten si dalani kita malem kal ateta kerna si e. Sekali nari, pertanda perdalanen wari-wari enda ras perdalanen tinepa Dibata kerina erdalan alu mehuli. Janah kai si tangkap e, em kiniulin kemulian Dibata, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, kiniraturen ndai, perdalanen tinepa Dibata ndai, ras seluruh ciptaannya itu, justru itu bercerita tentang Allah. E maka tinepa Dibata, kita nggelarisa e adalah penyataan umum i bas Dibata nari, bage kin? Anak gia bas kita lit penyataan khusus. Dibata reh i bas Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamatta, si tandai Ia sebab ipetanda diri man banta, bage pe arah katana si tersurat man banta Pustaka Si Badia. Penyataan khusus man banta, ras guna ngantusi si e, ibereken Dibata kengasupen nandaisa lit bas kita Kesah Dibata. Penyataan khusus si lakoken Dibata. Tapi secara umum, ipetandakenna nge dirina si mabali tinepa, alu kai? Alu tinepana ndai. Kiniraturen perdalinen bumi, matahari, dan planet-planet yang lain tadi, demikian juga kiniraturen perdalanen musim ke musim, hari ke hari, adi kita nggelarisa musuhna saja, detik, menit, jam, hari, minggu, bulan, tahun, perdalan kerinana, kerina bercerita tentang Allah, Sang Pencipta. E maka pemasmur enda ijadikenna jadi ende-enden pujin, ngidah kiniulin Dibata ndai bercerita tentang kemahakuasaan dan kemahabaikan, kemahamurahan, dan kemahasetiaan Allah akan tinepana ndai. Daud nggambarkensa alu masmurna enda, perdalanen enda kerina. Langit ncidahken kemulian Dibata nina, enggo masmurkenna bage, nggih kin. Awang-awang erberita kerna perbahanenna. Minggu si lewat kita ngerana soal air, PJJ-nta minggu si lewat. Ngatakensa maka air itu adalah juga kebaikan Tuhan. Tah silap kami, banci siklarifikasi. Dibata njadiken doni enda, 4/5 kepeken lau, seperlima nca berupa daratan, bage kin? Selebihna lau. Malah di daratan itu ku bas udara enda pe kepeken lit ka nge unsur H2O-na, lau ka nge. Ethiopia cukup luar biasa, kepeken banci ibuat lau bas udara enda, si maka banci kalak ridi i tengah taneh si gelgel kering kerontang ah ndai. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah i bas si e enggo siinget maka kepeken lau ndai pe sesuatu yang sangat vital, penting, urgen kal bas kegeluhenta enda, la man tahan jelma nggeluh piga-piga wari, tapi labo bage dekahna kalak tahan nggeluh adi la lit lau man inemen. Jadi penting pang, tapi penting kan kepe lau, daging kulanta enda pe sebagian besar adalah lau ka nge, bage kin. Jadi ateta ngatakensa kepeken lau ndai pe kepeken cerminan Allah. Maka kita pasang kelola lauta dengan bertanggung jawab, labo saja kita menjaga kelestarian alam, tapi justru menghamati, menghormati, menghargai Dibata ras tinepana alu porsi yang benar silakoken kita. Janah paksa silakoken, maka kepeken keterkelinen jadi sikerajangenta, lau la tercemar, banci sigunaken alu mehuli, sikelola dengan baik, anak kempunta pe pagi la ia krisis kebutuhan yang dibutuhkannya. Engkai e maka ijadi kerina sekali nari, sabap Dibata nuri-nuri kerna dirina arah tinepana. Langit ncidahken kemulianna nina pemasmur. Awang-awang erberita kerna perbahanenna. Perdalanen wari-wari ndai, tetap wari erberita ka ku wari si pepagina. Jenari berngi si enda ku berngi si pepagina ka, nuri-nuri ia. Anem gia tempa la si ngerana-ngerana e, Anak gia la lit terbelas, tapi sorana terbegi belang-belang doni enda, sebab itu kiniraturan yang Tuhan ciptakan bercerita tentang betapa luar biasanya Allah menciptakan langit dan bumi. Erberita kerinana, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah erpagi-pagi nina pultak matawari ncidahken kiniulin bas doni enda bagi sekalak si mbaru empo luar i bas bilikna nari, siang ayona bali ras si mbisa erlumba. Bage me matawari ndai erdalan, i bas ujung langit nari seh ku bas ujungna si deban i parina, la ngadi-ngadi teruskenna e, em bercerita tentang kemahakuasaan, kemahabaikan, dan kemahamurahan dan kemahasetiaan Allah si nepasa senina ras turang. Tetap erberita. Adi bage, kerina tinipa Dibata ndai erberita kerna kiniulin Dibata. Ras harus siinget maka, manakah tinepa yang termulia? Manakah tinepa yang tertinggi? Manakah ciptaan yang terbaik? Baik kerinana, tapi si paling meganjang, si termulia. Hebat gia deleng laut ras si debanna kerina, maka ciptaan yang paling mulia adalah manusia yang diciptakan seturut gambar dan rupa Allah. Kita itepa imago Dei, sentudu ras tempasna, sentudu ras rupana, nina Kesaksian Pustaka Si Badia, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage, lit sada catatan penting mungkin si garis bawahi renungen si harus itegap kita sekalenda. Adi kita me, dari segi tinepa ndai kita ngerana, dari segi tinepa ndai. Adi kita me tinepa si meganjangna, si muliana, si mehulina kal i bas kerina tinepa ndai. Sementara tinepa si deban sudah menjalankan fungsinya bercerita dengan sedemikian rupa, tiada pernah ada bosannya nuriken kiniulin Dibata. Tentu la banci ibelasken, kam ras aku tinepa si muliana kal, la banci lang lebihen asa tinepa si deban ndai bercerita, erberita kerna kiniulin Tuhan. Wari-wari, berngi, bulan, matawari, awang-awang, langit, enggo dalankenna fungsina. Begitulah secara bahasa pemasmur kin. Di antara semua ciptaan itu, kitalah ciptaan tertinggi dan termulia. Adi bage la banci lang ulin kita asa tinepa Dibata si deban pe guna erberita kerna Dibata. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, bukan dengan sebaliknya justru merusak dunia ini lagi, lingkungan kita. Encedai deleng, ngelaksanakan penggalian secara tidak bertanggung jawab, ngeruntuhken uruk-uruk, nabah batang kayu, buang plastik, memakai air sembarangan secara tidak bertanggung jawab, gundera salah gundera, bulu belin kubentur-benturi, kutera kalak kutera, beletek ku mbelin kubesuri, kita puas ridi, kalak si ujung pipa ia, kenan pe lanai, bage-bage si lakoken, justru merusak kesaksian alam ndai, bercerita tentang Allah Sang Penciptanya. Ula ka lebe kita erberita, malah kesaksian dunia pun kita rusak. Tapi bagi dipuji Mazmur ndailah kita senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, ia ertanggung jawab mengucap syukur atas perjalanan ciptaan Tuhan bercerita dengan baik, cukup luar biasa. E maka iangkatkenna jadi ende-enden pujin pe, jadi Mazmur si cukup luar biasa. Alu bage, kalimat sekali nari, ulin asa tinepa si deban kerina, kita tinepa si meganjangna, si muliana, tentu kita ka erberita lebih asa si e. Uga banci e, pemasmur ngumputisa maka banci e kerina sekaligus ngejapken kiniulin Dibata, kesaksian alam semesta menjadi berkat bagi dia, e me alu kepatuhen nandangi sura-sura Tuhan, undang-undang Tuhan. Pemasmur ngkelensa maka undang-undang Tuhan e nge serta. Ia mereken gegeh si mbaru. Perentah Tuhan terteki, mereken pengertin man kalak si kurang pentar. Jadina, nge kin, jadina jadi pentar. Undang-undang Tuhan benar. Ise ngikutkensa meriah tetap. Perentah Tuhan benar, mereken pengertin ras seh ku bas mereken perukuren si benar. Ersembah man Tuhan, mehuli kap, tetap rasa lalap, dingen tetap rembang tengah. Asangken emas murni pe jilen nge, tebun nge asa tengguli pe, sintebuna, tengguli sintebuna pe, tebun nge, kata Dibata. Janah pemasmur bicara si terusken e, "Aku suruh-suruhenndu ndatken pemerteh i bas nari erkiteken kepatuhenku, dat upah aku i bas." Jadi, guna nehi sura-sura Dibata erberita ndai alu payo, ulin asa tinepa sineban, la banci lang kepeken kita tedeh ate katari paksa pe, dengar-dengaran akan kebenaran katana. E maka, baik secara YouTube, bage pe secara tatap muka dengan protokol kesehatan, live streaming ras si debanna kerinana, e silakoken kerina guna kemulian Dibata, tapi be guna kiniulinta teridah kita nggeluh rembak ras Ia, tetap sialoken kebenaran katana, alu bage kita banci erberita terus i bas kegeluhen enda lebih asa tinepa si debanna, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Topik bahan PJJ-nta banci mpertegas renungenta enda, mari kita berdiskusi bas WA grupta. Uga nge sedekah enda caranta erberita kerna keleng ate Dibata? Cubaken min dage. Doni enggo, matawari enggo, wari-wari enggo, berngi enggo. Cara kerina tinepa si deban, kau enggo bercerita, enggo bercerita. Perik-perik terang wari enggo lebe nia rende maka ndarami nakanna, nina ia nakanna kekin enda. Asuh-asuhenta, manuk, tekuak ia, jenari maka bergerak ia, kalakokenna. Semua bercerita kekin. Sekali enda seh penungkunen man banta, ita uga sedekah enda erberita kerna keleng ate Dibata. Kuga kita erberita kerna keleng ate Dibata? Cubaken diskusi kita saja hal-hal negatif si perlu sihindari, justru gelah ula kegeluhenta sebalikna. Kari sibereken jawab secara positif bas WA grupta, tapi tentuna ula sebalikna justru kegeluhenta justru maba kecedan, nandangi tinepa seh maka lanai akap jelma di doni enda ncidahken keleng ate Dibata. Ndai jadi banjir kari rusur lalap, kemaro segedang-gedang wari, ras maba kinisuran man anak kempunta kerina. Sikataken man bana, "Dibata kap si nempa langit ras doni," ninta man anak-anakta kerinana. Tah jawabna kita, "Uga maka bagenda kal tepana doni enda maka mesera nari kal nggeluh je," nina. Enggo kita talu senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka si sikap-sikap bagi tinepa ndai, la pe megang sora ndai, terbegi belang-belang doni. Jadi, ki asri lingkungenta, sikap kandang geluh. Ih, kenapa kok begitu indah, nina Dibata jadiken saninta, enggo gendek saja kita berita. Oke, lebih jauh selesai diskusilah kita. Nomor dua, sekejap nge arah kategorial enda kita iperlengkapi jadi kalak si erberita, nina, enda memang wari persekutuan kategorial kita enda, ilumbaken bahan enda man banta dalam rangka perayaan HUT kategorial kerinana, Mamre, Moria, Permata, KKR, Saitunta, dalam HUT kategorial enda, lalah perayaan-perayaan sedekah enda si pakaikan ersurak-surak erberita, seh pandemi Covid, lanai kita erberita, sebab lanai banci ersurak-surak pulung sayembara umpamana, atau bagaimana? Cubaken kita diskusi senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, baik secara persekutuan kategorial. Sekejap nge arah kategorial enda kita iperlengkapi jadi kalak si erberita. Cubaken senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi si pasti, kalimatta ndai, renungenta ngataken sabah ka, jikalau ciptaan yang lainnya sudah bercerita tentang kemahamuliaan Allah Sang Pencipta, kita sebagai si termulia dari antara kerina ciptaan harus jauh lebih baik pemberitaan kita dari pemberitaan alam sekitar kita ini tentang Allah yang menciptakan langit dan bumi dan yang menyediakan kesukacitaan, berkat yang melimpah, seh ku bas keselamaten kegeluhen si tuhu-tuhu jadi seranta. Amin, toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu sialoken kami, ngingetken kami maka kepeken. Doni tinepandu enda pe kap nuri-nuri kerna kiniulinndu. Tentu bage me lebihen asa tinepa si deban, kami manusia tinepandu si termuliana kal, lebihen asa si erberita. Ajari kami pentar, Bapa, gelah banci kami erberita i bas kegeluhen enda, i bas kerina paksa-paksa pe, termasuk i bas pergumulen kami genduari enda. Bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, kami ngataken bujur kerna katandu. Amin. Rikutken semala kita i bas perpulungen jabu-jabu, mari sisehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta enda, siendeken ende-endenta i bas kitab ende-enden nari, ende-endenta nomor 460, 460, siendeken ayat 1 ras ayat 2. 460 ayat 1 ras ayat 2. Marilah ras kita ersada i bas pertoton khususta, persembahen ras sapatta, ertoto kita. I bas doni tinepandu, si nuri-nuri kerna kiniulinndu, o Bapa si ni Surga, kami nggeluh erdahin ras beraktivitas. Kam ka si mereken gegeh ras kengasupen pe man kami ndalanisa. Simpar tuhu-tuhu nanami kami keleng atendu, e Bapa. Semaka meriah malem ate kami, mejuah-juah kami. Janah paksa enda pe kesangapen kal man kami lit kesempaten man kami guna mereken persembahen. Guna kemulian gelarNdu, ras guna kiniulin gerejaNdu, guna persadan kesaksin pelayanan terkhusus pe i bas pelayanan i tengah-tengah perpulungenNdu, Bapa si ni Surga. Janah tole kami erpengendes ku adep-adepenNdu, kerna kegeluhen kami, jabu kami dahin usaha ras kerina aktivitas si banci ilakoken kami. Gelah i bas kami ngelakokenca e, la kami ncedai kiniulin doni tinepandu si nuri-nuri kerna kemulianNdu. Tapi pe iher kami erberita ka kerna kemulianNdu, kerna keleng ateNdu, kerna kuasaNdu kami beraktivitas. Tentu i bas begini Bapa, ersimparna gejap kami lias ras perkuah ateNdu. Jadilah e i bas kegeluhen kami, semaka tersehi dage pendilondu man kalak si tek, ipasu-pasu jadi pasu-pasu. Terpuji Kam Tuhan, malem ate kami, paksa enda kami banci erperpulungen jabu-jabu, anem gia alu cara ras dalam keadaan si khusus. Tek kami Bapa, i bas kebaktin perpulungen, bage pe i bas perpulungen jabu-jabu kami berikutna pe, kami iatankenNdu denga ka, ntah uga ka gia kari cara si iaturken Kam arah gerejaNdu. Pasu-pasu Kam kemahenNdu serayan kerina i bas ngaturkenca, gelah kerina hakikat gereja terdalan kami ras-ras, persadan kesaksin pelayanan. Janah totoken kami pe Bapa, gerejaNdu menyongsong sidang majelis sinode, gelah banci min erdalan alu mehuli, anem gia enda denga ilakoken secara virtual. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda secara khusus, Kami ngataken bujur ras pingko-pingko ku adep-adepenndu kerna persekutuan kategorial si lit i tengah-tengah gerejandu i ja tamaken kami berjemaat. Lit Saitun, lit Mamre, Moria, Permata, KKR. I ja kami banci ndatken usur kebenaran katandu guna idalanken kami. Desken kami ndatken pergegeh semangat pembinaan pelayanan guna banci jadi kalak si erberita. Terkhusus i bas persekutuan kategorial pe Bapa, pasu-pasu Kamlah. Pasu-pasu Kam program kegiatan, baik tingkat sinode, klasis, seh ku runggun-runggun kerina. Pasu-pasu Kam pengurus pe i bas kerina wilayah, ras pasu-pasu Kam kerina anggota, gelah kerina banci erberita alu mehuli. Janah terkendala erbage-bage perjumpan i bas erti rapat tapi runggu termasuk mupel. Tuhan, tek kami i bas paksana kari banci lakoken alu mehuli. Endesken kami perdalanen persekutuan kategorial i bas tanNdu saja. Totoken kami pemimpin-pemimpin kami, baik bas gerejaNdu, bage pe bas negara bangsa kami enda, bereken kepentaren si rehna i bas Kam nari si mada tinepa, gelah bijak ia muat kebijaken Kam si banci dalan kami ras-ras. Si erbansa nanami kami kiniulinNdu i bas doni tinepaNdu enda. Endesken kami ku bas keleng ateNdu saja, Bapa si ni Surga. Jenari bas paksa enda, toto kami ku Kam, kerna teman-teman kami si lit denga i bas pemulihen kesehatenna, sope i rumah sakit bage pe i rumah ia irawat. Mari Bapa, isertaken, isempurnaken dage kesehaten anu kerina. Pasu-pasu Kam kerina si sehken man bana, bereken semangat pulai bas karun ate, tuturi kai denga si melakonken kami, tek kami, Bapa, sehat mejuah-juah kekel kami madan bas penakit nari. Bage me perdalanen kami kerinana, endesken kami ku bas tanNdu saja. Keleng ateNdu njawab kami katawari paksa pe. Enda dage toto, enda pingko-pingko kami, enda persembahen kami. Isehken kami man baNdu i bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min baba Kam kami ku bas percuban, tapi olangilah kami si idur si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salom, salam sehat, perpulungen jabu-jabunta enggo dung. Seh jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta berikut. Dibata tetap si njayam kita i bas kiniulinNa. Amin.